Сегодняшняя цель встречи — донести до молодёжи информацию о вреде терроризма и его несовместимости с учениями пророка Мухаммада, да благословит его Всевышний и приветствует. Богословы разъясняют слушателям, что ислам — это вера о мире и единстве, и он никак не поддерживает насилие и экстремизм. Дика ладувгӀалаш цу хӀаманга. يخرج في آخر الزمان, тӀехьарча заман чухь йоагӀаргья, قوم, тоаба, أحداث الأسنان, кегий шераш болаш, молодёжь, кегий шераш болаш, سفهاء الأحلام, эшаденна хьаькъалаш долаш, аьнна. Богословы отмечают, что многие псевдоучёные трактуют ислам в своих интересах, и это приводит к искажению истинных ценностей религии. Богословы добавили, что важно всегда полагаться на слова пророка Мухаммада, да благословит его Всевышний и приветствует. Первый день дахаш ма чу, интернетехь хӀама фу я ховш вола сага дика хувцаш долаш дола гӀулакх мишта да. ВаллахӀи, хӀама дийша воацаш, динах Дала хьакъала хӀама ховш воацаш вола саг, малагӀдар ширк да, малагӀдар иман да, малагӀа дола хӀама хьарам да, малагӀдар хьанал да, деррига уж вопросаш цу чу решать деш бах. Къуръан нийса Ӏодийша ца ховш бола нах. Хила йиш йолаш дац из, тахан цига цхьан подъезде энергетик мела-мелаш Ӏовижа волаш вола Мамедик вий, цунна ховш дола хьадис ховш хинна доацаш имам Ахьмада, из ховш хинна доацаш имам Бухари, из ховш хинна доацаш имам ШафиӀи. Фу имамаш хила безаш ба уж? Тахан вайна ховш дола хӀама дий, из ховш хинна деций? Ираз дайна хила ма дезий хьал. Иззал воккха волаш вола имам, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабашца цхьана вӀашагӀбеттабенна, Даьла Элчан асхьабашкара Ӏилма хьаийдаьраш бий, царна хайна деций, укх ден кхаьча долаш дола вай дий, вайна ховш дола хӀама. Люди, вовлекающие молодёжь в подобные группировки, являются, по сути, тонкими психологами. Так как у терроризма нет национальности, вербовщиков трудно распознать сразу. В процессе они добиваются расположения, определяют уязвимые места жертв, а затем начинают оказывать на них воздействие для достижения собственных целей. Но эти студенты сегодня обезопасены от лжепроповедников. Многие сегодня ещё раз убедились, что терроризм и экстремизм — это зло, которое рушит как чужие судьбы, так и судьбы самих исполнителей. Мнение о терроризме, в принципе, и до того, как нам о нём рассказывали, конечно же, было у меня отрицательным. А после того, как нам пришли богословы и рассказали об этом во всех мельчайших подробностях, я только укрепился на этом мнении, что это зло, плохо, и мнение, конечно, складывается отрицательное. Студенты активно участвовали в обсуждении, задавая вопросы и высказывая свои мнения. Богословы призвали молодёжь быть внимательными к тем, кто пытается манипулировать их сознанием и использовать религию для оправдания насилия. Антитеррористическое мероприятие организовано Министерством национальной политики, печати и информации Республики Ингушетия. Образовательные беседы помогают формировать у студентов устойчивое отношение к экстремизму и укрепляют их понимание истинных ценностей ислама, что необходимо для создания безопасного и мирного общества. 70 шера ер республика хьахила лелар, вай республика хьахуларе къахьегаргдар вай, цхьа Ӏаш хургдар вай, цхьа барт хинна дӀаоттаргдар вай яхаш, вай даьша дукха дуӀаш даь укхун республика хьахиннай. Тахан ер хьахинна йолаш йола республика, ер республика йохаргйолаш долаш дола бахьанаш ма леладе аьнна дехар дергдар вайга царга. Терроризм в любом своём проявлении представляет собой серьёзную угрозу для общества, разрушая жизни, семьи и целые сообщества. Сегодня особенно важно проводить подобные мероприятия, чтобы предотвратить вербовку молодёжи в ряды террористических группировок. Зелимхан Калоев, Адам Гулоев, Акрамат Досхоев, Магас 24.